Pajonok matusa asa bayu tiap hagamos tangi homarison dipusu-pusukon sarasa warana madon nahu haholongi ho hasia paeling jotua asa boy huta tapohimi lambok jalanange ugal mituruni lao sisip hono kuma nahu haholongi ho dok matua na olohonia dok matua rohan dia dok mahako hatok dok matua asa tibur auro mangalapo hasian paeling jotuan asa bayu tatapohimi lapok jalanange ugal miturumi lao sisip hono kuma nahu haholongi ho dok matua na olohonia dok matua rohan dia dok mahako hatok dok matua
Tuhan, ini adalah tangan dari Tuhan. Keluarga su paranak waktu itu su arburu. Jawab dia kau duluan, jawab orang kau duluan selalu dari Tuhan. Pengalaman orang tugas dorong ini tetap dari Tuhan. Pasu-pasu angkiat dengan berjalan salutnya sosok dari Tuhan. Na kosong na lao pasako pasu-pasu siako tergisuhi dan tergugui angkiat berjalan salutnya beliau dari Tuhan. Kami baik bagi jalanmu Yesus Kristus Tuhan. Amin. Amin. Hot maho dihatuao sararion macaro pasu-pasu sia Tuhani di garejai borhat maho boru borhat maho boru rapotani aki siana dua gabesada hamu boru karena tuai borhat maho boru borhat maho boru rapot helaki tu balasa tu musikoru tu gabe maho gabe maho gabe maho rapor helaki
Moliate dia mamang nungajala kami naburat kian munon. Asa alay sa takas ulauton manukum majuau asa dia dolaka na dia daunok na dia ma hatana dia ma nadidokna. Buah-buah na uli dua mang, buah-buah na dinggan. Asa tiur ma pasu-pasu ni di bata tu anak kon namiyon, nanaing marbunga saripe. Alani manggido mahami, asa magiti hamu malim nami, asa baik kamu pasu-pasu pardong saripe yang tu anak kon nami do parmen nami. Gabi jala horas takas madutu laut ta sadarion. Naing majalo pasu-pasu pardong saripe do anak dot buruni huriai. Anggiat gabi ripe na daulat nasida. Sonari tau durhon ma anak dot baru tahun asa siajur mula-mula siajur mula topa perserangan ni aik pardomon ni hosa di bata ado nama muka asa martua kita jolma udur mahita tu gereja Yesus ma mangulahon ulota sonari ra udur mahita bongot tu bagas gereja. Sangguan ni amado sana doktor di Purbadia. Asin ni rohani Tuhan Yesus Kristus do tolong ni rohani di bata. Do barsoran itu di Purbadia ma. Madongani kamu selalu guna. Dibagas salam ni roha, lunga bomot kita tubagas joro ni debata, mangudur kondong atas si pangyutan si kandang, do si rolin pagiangan, nanai paucap pada saripion, songon nau sinakap ni roha nasida, siang giat mas sadarion gabi ari nasumurun, ari tauli di kita salutna, dong tabasada matang yang dah. Asa anggi ada bata masu rebeler baruhon song-songoni kita na persido di ulah badion sonari taingot ma padidiot da ay markile padidioni mangulai tubudo kita tubudo lebar songon anak dot baru di bagasan Kristus mardongan roha mauliati rama kita makila lahor pasu-pasu nang tajalo asa totong tebu kita di bagasan na marsyarohongan. Andon sudah luas mengalusi puji dalam bodok kami memoliat itu. Ale di bata ama uju padidion ni Yesus anak media Jordan di bata ridahon hodo tu perdidion hodo tu wasmu somon namar sarime. Puji dalam bodok kami memoliat itu. Ale Yesus Kristus yang datang nama bukan disilangi. Nungan itu pun kuriai dari Al-Quran na terpilih. Puji dalam bodok kami memoliat itu. Ale bersadia aku dunia madon anak. Baik na sadari oni bagasan diri si mangilukan atau si kanjang. Dosi lori panjangan masino jang ni huriam nabadiai. Puji dalam bodok kami memoliat itu. Ale Dungi makulen musik ma dibata. Tole ma itatopa majol ma tumiru rupana.
tudos pangarahta asa dirajai deke akana di laut. Dohot pidong akana martonga-tonga langit. Dohot akka dorbi. Roh disaduk kanaon nai sude gulok-gulok akana marjijir di atas kanaon. Jadi kepadebata majolma itu niru rupana. Rupana ditiruaon debata lau manopa ibana. Bawa dohot boru-boru nasida ditopa. Dungi dipasu-pasu debata manasida. Nina debata ma tunasida. Martinopari ma kamu akatopar kamu. Jalagoki kamu sandok kanoon. Jala patuduk kamu. Jala rajai kamu deke akan dilaut dohot pidung. Akana matonga-tonga langit. Roh disude binatang. Akana menjirit di atas tanoon. Dungi itilik di bata ma sudena na tinopanai. Jadi nunga dengan si tutu. Songoni ma ata nukuran. Disadadiki Roma kaparise mangutuli Yesus ni nama. Beha najadi dosira kononi bawa jomana asala dongalana. Alai dinna memangalusi kasidia. Dan dung dijahamu aroa. Sian muda na ido di depan nopai nasida daud bawa dok boru-boru. Jangan didok. Di bani tadi kononi bawa do amana do inana. Lapato-poto dirina tudongan salipena. Gabi sada daging do nasida na duai. Asa dada dua benasida tum sada daging do. Ope naong pinadong debata dan jadi sirah konon dijolma. Madua majolmana manangingon ada ni debata. Jalana olo mamula bosa. Keluarga Kristiani natutong mangulu di bagasan ang porsya untuk Yesus. Nasida dapulan ho di bagasan nasa daw. Alay calon nasida mahabagyaw nasiyan Tuhani. Jala Tuhani ma nagabi paksidoho. Jala gabi guru di rumah tangga nasida. Takas daki di dopo Yesus di Parkudi. Ama naong pinadeng debata dan jadi sirah kuno ni Jolma. Naong pinadeng debata. Jala ima namasa di sakramen pardongan salipeo. Takas di sidok di bagado napasadahon nasida. Pada buhon nasida. Nasida dada gabe dua. Alai nunga gabe sada mulu. Kristus do nabasadaw. Naso tarsilakon manahise.
perjangan. Yang kau semuli dulu imana dan muga beho bawa tanggang dan muga berham. Ano 5 tahun naik kakek be. 10 tahun naik. Babolo paman ko so naik ha. Naik. Ada ko tadi. Sifat adalah gulan dalam perbedaan dan dari tubuh roha penyerang hilang. Ada lo sifat keluarga dan marsirek alamnya tangi luas kuliah itu. Kita tahu mah. Ada mana di harta ekonomi. Ada mana ni orang ketiga dunia. Bahkan di dalam batas sampai nuai. Ada lebih nama masa ala dan marpinok. Yang sama diberkenal di suku-suku nyala Parisan mengujung Yesus. Bukan. Nah jadi kedosi dakonan ni bawai ina na bolu adom amana. Ina julu ama manila ko na tanah sunari. Nah kulan bolu-bolu malagak ko amat tanah ala susuman. Nah. Ale anga malus ni Yesus. Dan pijamu oros semula na ido di jadul di bata bawa dan bolu-bolui. Dalam pasada nasida. Sama di pajau karjuna tak kasih dokon. Di bata macam bau do bolu-bolui. Toho tu bawai bolu-bolui di jadikan di bata sian holi-holi di si bawai. Alai. Jelas nama kalian hosa. Nama jadikan nasida ima di bata sadiri. Tung argana yetong. Ngulu di jomai. Di bata do nama jadikan. Sama di bata na pasadahon nasida di tiki. Mulana, songo ni muse, na dilau kamu sadarion. Debata macam diok kamu na juga. Jalan debata, pasadau kamu gadis sada di bagasan sakramen perdongan saripion. Na digoari gadis keluarga Kristiani. Jelas, dawi berdado keluarga nama jalo pasu-pasu raja. Ya, unang tari pusar dan saru. Badianya tong pardongan saripio ni nama jalo sakramen pardongan saripio. Somo debata nama jadi yang ulu jol mai debata musai dapat salon nasida. Marsaka debata Tuhan na dua. Asa kamu na dua gadis sada keluarga Kristiani. Jadi pas dorong tangan ni para penipu semua. Sudah jumpa. Baik, silakan. Buat mahadam. Dua. Mari rumah. Bapak, Oma, Kuina, Ani, Asal-Jadi, Keluarga Radinda, untuk Keluarga Radinda Kedua. Bapak, Oma, bisa dilihat menawar lebih kurang kata yakku menang pangalahu punah ulang lingga asal tanya pun anak bapak asal ini. Kok pimpinan yang lebih banyak pemakaman saya. Saya mahadam. Terima kasih. Terima kasih. Oke. Jadi keluarga kedua kami di masyarakat, keluarga, mobil di gereja. Hadiah nang salah-salah ko akan aku salah tu, mampu merubah, mai oma, sang yang mulai meletong, hari ke gereja. Doa kami nak guru ni, laporan dengan keluarga di Sekandar.
sidangi di laun pardongan sarepionon Olo radi rohani. sonari itu pengantin berdua amu pangihutan Antonio Sitanggang dot rolin panjangan nabi solongan nungaro kamu dibagas joron di bata alamat sakka lama otot pardongan sarepem muna diadupan ni malim jalana disaksihon di sudir ruas Kristus dona masuk-masuk kuhupan hoton pardongan sarepem muna asa totong hot kamu masya holongan jala boy mamulaot onon muna songoni sahalak amadon ina alani sonari pangiduma asa hati dakok kamu sakap dohot jas dohamuna mari dalam manusi suku-sukunon pengantin berdua kamu panghiutan Antonio Sitanggang dohot rolin pandiangan nungatutus tutus yang rohana hias dalam bulus kamu lau kau jakon pardongan saripem munom radi do kamu tetap masih olongan jala masih pasangapan salilin kamu bangun radi do kamu dua tetap masih olongan jala masih pasangapan salilin kamu bangun sonari suku-suku tu pangoni pagi hutan Antonio Sitanggang radi do kamu di bagian rolong atutu macam konakada danak naik basa-basa nitulus di batan kamu jalagabi amana daulat kamu lamano kuno nasida obat tupatik di Kristus dot kuria Katolik bahagia sonari tu nioli kamu rolin patiangan radido kamu di bagasan holong atutu macam konakada danak naik basa-basa di batan kamu jalagabi inanda daulat kamu lamano kuno nasida obat tupatik di Kristus dot kuria Katolik bahagia Moliate dia rede muna sonari hati dakko kamu ngapada muna masih duk bagam muna dua jana masih jalangan di atas di buku nabadia Anggota Antonio Sitanggang ngajakukko rolin pandiangan gabi dong saripekku marpada daun naik konfot abdoh to ditiki pasabian nang hatusan pitikilas niroha nang asak niroha ahalongatku jala pasang opokku do salilingau bangun Au rolin pandiangan majakoko panghutan Antonio Sitanggang gawidong saripekku merpada doau naikon rap doho ditiki persaulian nang hasusan ditiki las nirohan nang arsak niroha aholong aku jala pasang apokku doho selilingau sama badan nang ina tidak kemun amun di joloni kuria jala sedelehon ma pasu-pasu natu hamuna dua di bagasan guarniama dot anak dot di berbadia amin now pinadong debata dan jadi sirakonon di jolma asa sidaka rirang ape tu bulu tu badu nasu tu pasirang saya hotma tot di jamu kalau batak karo dengan musibah inom tu dengan tu jadi manis dengan saripem kota dan holok dohot tulus di roham Ale rolin pandiangan jalo matitikon tadani holokku do tulus nirohakku tuho di bagasan guarnya amado anak beton di berbadia Ale rolin pandiangan pasama titinon tu jari manis dengan saripem songota dan holong dohot tulus niroham tu ibadah Ale panghutan Antonio Sitanggang jalo matitinon tadan mulutku do aku tuho di bagasan kurniama do anak do berbadia amin dihamu nadua nunga di pasaran di bata kamu mariti sakramen pardongan saripeon songoni mariti boros tintot dina pasu-pasuon kupatakas maton nadua di bata donang pasadok kamu di bata musana totong pardongani keluarga buna di bahasan berniama dot anak dot di perbadia amin di bahasan berniama
anak Bapak diperbahagia. Amin. Horas di kita salurnya. Horas. Tarbul, tulus hebat kan? Jadi di kampung Barburu, kubolo sama pusat, pengampung los hebat atau pasun-pasun, apa yang kamu menanot dia barang nasi dan dua dia laman. Ala nama kita pas borat marite ulo selom mata dan holong muna song-song holong di batana untuk mengkombinasi dia. Jadi itu kita salurna patakas di bagasan kuliah di Katolik patakas kita salurna. Nasi dan dua nungasa garis suami istri Kristiani ala nunga majalo sakramen pardongan saripeon. Buima lupa udima demati. Dopak ruas majo pengantin baru keluarga baru. Sebelum dia menunggu pasal dulu amani harapan. Nanti jelas bos ya amani harapan teman. Jadi martoba kita menyambut keluarga baru. Jadi salinari patak ite huasom nunga dito pahon nasa nadong siyan naso adong iyan. Nunga dia terloko hasya nganon siyan mulana jala dito pahon zol matumil luam. Di pasar kodo tu bawai sahalat buru-buru nagade pangurupi baindongan naso hasirangan dan dua benasida ala lima gadis sada daging jala dia jorok kodo ia nang pinadungum dan boy sirang be ali di badan nunga di badeho lu di pardongan saripeon marhite hahomion na marbulia asa di bagasan badan pardongan saripeon patar masa krameni Kristus do tulianai. Ali di bata di bagasan guarmu, marsada do bawa dot buru-buru, gabi hato pandas burung ni hajol maun, imar rumah tangga, marhiti pasu-pasu, orma pasu-pasu naso sindikan ibu tiap-tianan, jangan ada dangtar baur baik nasumari. Tata makan lapos sumon, nang pahotun padan pardongan saripionna, totong do nasida makirim dia sidot pangin pangodiommu. Useon ma parbuan itu di perbadia asa totong hot holong ni rohana sida di padan pardongan saripeon ala ni holongmu namian di rohana sida. Giat makan apa somon totong yang di bagasan porsiaw dala gabe si pangului patikmi. Sanggiat mana isip nasi dan naduon gabe sadar ripe gabe kalak na buis piruon ala ni hinauli do tinadinggan ni ngulu nasida. Sehingga mana sudah nang pinahon di barisan nauli, garis tidangin ni Kristus dihatopan ni Luhut Jomma. Amin. Di mana menurut deh? Maria, Nabadia, Kang yang memahami Tuhan anakmu, Yesus Kristus Tuhan kami. Rapida, Kani Biho Maria Nando Kasih, Tuhan Ido, Korona Nasapasu Sianak Kaburu, Jalan Nasapasu Kaburu Kemudian Yesus, Oh Maria Nabadia, Inani Debata, Kani aku memahami berdosa, mulai dikiki amin. Sonari malaikat berkas-berkas kedua. Napar julu mulai mari hatta napa dua akon malaki manang di kamuna aman ambil pemilihan di Buria atau inanami parnu bima
dihamuna amang pastor. Lima di salanang sikop di pemasu-masuan di anak kon nami do parmen nami. Agiat matutu gabe rumah tangga naulion di julunta dulu manang di julun di kuriat tay. Molot Madunga ni kamuna.
Mulaion hitana dua majalo tada ni holongi rap mangudukan hatata tung sosirang hitana dua holoki natubusian rohaki holomido nama calowi sadama hitana dua mulaion rodi saleleng ni leleng na rade dua mangihutoko haholongan manang natu dia peholang poan baan
nami ima dinama jalo pasu-pasu pardonga saripeon anak kon nami doho parmen nami alani marpungu do hami di pugun ya lamanon makalason ulota alani asabam majolo gudang alu-alu tua mata namar tua debata dapat to namang. Bola tema di hamu namang parmusik nami ngaibek kamu alu-alu tua mata di bata alu-alu hamma jalama tua mata naliat nalolo di son ati dia dong hahurangan nami asamar pangaju nasida dapat to namang tua mata raja doh inata suripe dan naliat nalolo. Maula tema di hamuna amang parmusik nami asa pasong padot ni nama tua siajur mula-mula siajur mula topa asa bam majolo di hami gudang mula-mula laos padu bola temani hamuna parmusik nami ngai gudang sebay asa ko coba hami jo amata debata lumowi ma atak mata naliat nalulu asa mar pangaju na sida ate dia dong kana bar lebih hurang ya ka ulot ta sadarion asa di bagasan dami hami baju mang kudak sebe. Madi hamuna namalo nami dilas ni roha nami dinang tabba bilang-bilang di hami ima nama jalo perdonga saripion yanakon nami doho parmen nami asabam majalo di hami ba kudang lihat-lihati asa lihat panggabian lihat perhorasan di hami sudi hasuhu tad na hami kana berhawarangi keluarga besar marga Sitanggangon dapat tanaman.
Berarti marlasi roha kami, mapak kami na marhabaranggi. Saluhut nama kami keluarga besar marga Sitanggangon. Asabam majulo kami ba gudang nama ciukan mapan. PT Sibeko ya te, asubajo siu kopungta soisi kanido omopungta kanido hamupe siu kison mariadi songoni matarusade unga asa mapak kanami ciukan nama kami na marhahamarangi di ulaw ni anak kon namiyon do permen namiyon. Ate dia dong kan nomor lebih kurang. Asabam majuloha di kami ba kudang damai asamar damai sonak kami ulaw nami sedarion. Baik namang.